Los invitamos acá a los bosques de Seiza, a estos espectáculos que hacemos desde el Gobierno Nacional para que disfruten las familias, sábado y domingo en forma gratuita, durante enero y febrero. Vení, compartilo que lo vas a disfrutar. Tenemos infinidad de espectáculos, los cafres, los pericos, los yupanqui, la versuit, la mosca, choque urbano, la bomba de tiempo y muchos más. Los esperamos a disfrutar de estos espectáculos en los bosques de Seiza este verano. Venite.